KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni October kha 30 ni in ah Zogam sung galvai pulak khiatna nei suk nuam hi hang. A masa in ah Taingen ah SAC ten ah bom khiatna hangin ah khat in ah liamna a ngahna maw. Hih bom khiat ni bel kido kikapna a om ma October kha 28 ni ahi hi. Taingen khua ah hih SAC te le mipi galkapte kido kikapna om nai lo hi mah leh bom a khiat ahi hi. Hih bangin ah bom khiatna hangin ah inn khat siagawp in ah khat in ah liamna a ngah ahi hi. Hih bom khiat hun ahih leh pen nitak nai 10 kim pawl hi in ah mipi a om sunsunte maw lup, a ihmut nuam takin ah a lup hithiat laitak uh zong ahi hi. Hih tawh kisai in ah khat in ah a genna ah ahih leh pen October kha 28 ni nai 10 kim pawl in ah ihmut nop mahmah laitak dingin ah SAC ten ah bom hong khiat ahi hi. Bom tang pen tang nih bang hong khiat in ah a nupi khat in ah a gil ah maw liamna ngah in ah hih a liamna pen lunghimawh huai sam lo in ah inn khat zong kisiagawp hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Hih bangin ah ama ii pulakna dungzui in ah kido kikapna om lian nai lo hi mah leh mipite ii omna Taingen khua pen bom hong khiat mikmek uh ahi hi. October kha 27 ni pek panin ah zong SAC ten ah Kawlpi lam panin ah Taingen lam pen galmai nawtna nei in ah tai kawsak, tai giatsak panin ah Pimpih lam totna lamah zong hon khat a pai zong om hi ci hi. Ahi zongin ah hih Pimpih lam totna tawh kisai bangmah thu le la om nai lo hi. Hi mah leh hih hong kahto SAC te bel lampi zik ngiat mah hong tawn kik in ah October kha 29 ni in ah nitak lam nai 2 lang kim pawl in ah nasia takin ah CDF, CDM Sizing, Sihzang kipawlna thautawite tawh nasia takin ah kido kikapna om in ah hih mun panin ah zong CDM Sizing, Sihzang thautawite lam panin ah zong October kha 29 ni in ah khat in ah a nuntakna hong beilawh pah ahi hi. Mimal pen a 200 kim bang a tawm pen pha dingin ah zong ki-um mah in ah SAC te ahih leh bel a galmai mun nih tak tawh nawt in ah Taingen pen lakzawh nadingin ah galmai a nawt to uh. Hih galmai masate ahih leh Mualpi lam panin ah Taingen lam galmai nawtna nei to in ah a khat leuleu pan ahih leh Tedim lam panin ah hon khat mah hong pai hi cih bangin ah Sizing makaite lam panin ah pulak khiatna nei uh hi. Kido kikapna ahih leh nitak lam nai 2 lang kim pawl panin ah a nasia mahmah ahi hi ci-in ah zong pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah hih bangin ah kido kikap ma in ah a 28 ni in ah SAC ten ah vanleng tawh Pongzang ah a gik thautangpi nih Taingen ah zong a khiat ahi hi. Tua banah CDM Sizing te in ah amau ii galdal nadingin ah nasia takin ah pan a lakna uh Mualpi khua zong pen October kha 30 ni in ah khahsuah ta uh hi ci hi. Tua bek tham lo in ah hih amau ii galkap maw, Sizing galkapte pen mi thum si ta hi ci-in ah social media zong a gen hon khat om hi mah leh amau official takin ah suahsakna tuni tan ciang nei nai lo hi. Mualpi panin ah galkapte hong kuan toto lai in ah Theizang ciang kim nai hoi dong pen tung to ta in ah tua mun panin ah zong CC te tawh maw, CNF te tawh nasia takin ah dal uh in ah kido kikapna pen nasia mahmah lai hi ci-in ah kitheikhia in ah hih tawh kisai in ah bangzah si a bangzah liam cih pen a siang takin ah bel amau gen cian la nei nai lo ahih manin ah a hun zui in ah pulakna zong nei to zel lai ding hi hang. Hih bangin ah SAC te 200 300 bang pen Kawlpi lam gen loh Tedim lam mahmah panin ah zong October kha 29 ni zingsang lamin ah nasia takin ah Tedim pan dingkhia uh hi. October kha 30 ni in ah PDF Zoland tawh kido kikapna zong hong om hi. October kha 29 ni mah in ah zong Kawlpi panin ah helicopter tawh kua vei bang galtha behlap in ah 29 ni in ah galtha nasia takin ah hong behlap leuleu in ah a zingsang lam mah nai 10, 11 kim pawl in ah SAC te 200 a tawm pen Tedim panin ah hong dingkhia uh in ah tuni tan ciang dong Kawlpi panin ah galtha hong behlap pen 600 kim bang a tawm pen pha dingin a kituat hi. Vanleng tawh hong nawn bekbek pen vial 25 kim bang ahi hi. Tua hi in ah vial khat ciangin ah mi 30 ta bekin ah zong tuat leng pen a tawm pen 25 lakah vial nga pen thauvui thautang in tuat leng, vial 20 in tuat bek leng zong pen 600 a pha ahi hi. Hih bangin ah a nawn pawlkhatte bel October kha 29 ni in ah Tedim pan 200 hong pai hi a, a tua lote bel a Gauhkuan lam ah maw, Setmuh lam ah zong pawlkhat kiphualsatna in ah nei uh in ah, Tonzang lam ahih leh bel kuan kik lam bel kithei nai lo maw, tuni tan ciang dong pen koici dan ciang dinmun om hiam cih bel kithei nai lo in ah, hih ahi zongin ah Tedim le Tonzang kikal bel nuamtakin ah kipai thei lai hi. 28 ni in ah a pai SAC te bel kileh kik in ah, tuni tan ciang bel a pai kik bel kiza nai lo ahi hi. 29 ni in ah mimal 200 te bel Tedim panin ah zingsang lam in ah hong dingkhia in ah, amau i nek le dawn a pua ding mawtaw bel Tedim ah lamtawng mawtaw le gigin mawtaw ci in ah, tua mawtaw nihte bel aana tak tawh van puasak in ah, nek le dawn a dim takin ah Kawl lamah paipih uh hi ci hi. Tedim khuanawl lam panah lau pian uh ahih manin ah mun thumah kikhen in ah galmai nawt uh hi. Sizang lam, khuataw lam pan pawlkhat, lampi dung a zui ngiat honpi khat mah, tunglam mualdung zui in ah mi 50 val bang kikhen kawikawi in ah galmai a nawt uh ahi hi. 29 ni mah in ah, Tedim khuanawl teng maw, mualdung teng, Sizang cih kim teng ah pen giak khengkhang in ah, a zingsang lam tak ciangin ah Kawl lam manawh in ah pai uh ahihna kitheikhia hi. Tua ciangin ah sun lam 11, 12 kim pawl tak ciangin ah Dimlo khuakhung lamah PDF Zoland te tawh nasia takin ah tawmvei sung kido kikapna om in ah, hih kikapna bel nasia lua in ah kigen nai lo phot hi maw. Zingah thai-ah bangci dan ciang dinmun hong tungto ding hiam? PDF Zoland te panin ah hih SAC 200 te bel a nan ding uh pen haksa mahmah kha ding hi. Bang hiam cih leh thauvui thautang kicing takin ah pua banah nek le dawn a kipan drone te, a jamba te cih bangin ah kicing takin ah a pua uh ahih manin ah SAC te in ah amau i pai nading lampite zong en khol in ah, a gal om le om loh cih khawng, maidak kipang leng kipang lo cih khawng zong na mu thei veve uh ahih manin ah a dalte lam panin ah zong haksatna tampi tak om kha thei ding hi. Nidang lai hun khawng in ah bel amau koi tak a hong pak ning cih khawng pen thei lo in ah, thakhat thu in ah ki-ambush thei in ah, tu hun tak ciangin ah tua dan pen ngah khin nawn lo ahih manin ah a dalte lam panin ah, ambush te ding lam panin ah zong pen sa mahmah ta hi. Hih Taingen bel mun nih panin ah nasia takin ah mi 200 kim tuak bang tawh galmai nawt cih thei hi. CC te lam panin ah maw, Sihzang te lam panin ah a dal zawh kei ngeingei vua le bel sawt lo in ah Hiangzing hong tungto dingin ah Taingen zong bel a lut toh pak ding zong bel SAC te lam pan zong haksa mahmah ding. Bang hiam cih leh mual dawnpi khat hong suakto ta ahih manin ah a nawt toh ding pen haksa mahmah ding hi. A paisa 2022 kim hun pawl lai in ah zong Zoland le Sihzang te kiphualsatna mah le Taingen pen SAC te in ah hong lak tungtang in ah zong haksa sa mahmah uh hi. Tua hun tawh i tot toh tak ciangin ah bel lang nih tuak in ah thauvui thautang bel nasia tuak mahmah ci ni mah, thaute zong bel hoih tuak thei mahmah in ah, ahi zongin ah drone pen SAC te lam pan limzat mahmah ahih manin ah tua hun pan zong a dal ding zong haksa tuam mahmah ding hi. Taingen luh toh nadingin ah bel tampi tak SAC te lam panin ah a sih phot loh vua luh toh zawh ding zong bel baih tuan het lo kha ding hi. Tua ciangin ah hih Tedim lam panin ah a paite zong bel Tedim panin ah Khuainuai phei kikal ciangciang bel ambush nadingin ah lem bek ding a, tua lo Sozang tawh kikal ciangciang bel mual sang ta ahih manin ah Zoland te lam panin ah zong kap nading zong lem nawn lo kha ding hi. Tua ahih manin ah hih Khuainuai lam mate, Takhual lamah a dal zawh kei vua ahih leh bel Sozang bel a sawt lo in ah SAC te in ah la zo kha ding hi. Sozang tung khin leh amau Taingen lutsuk ding pen haksa nawn lo ahih manin ah khat in ah a dal zawh hangin ah lang khat in ah a dal zawh kei ngeingei a le bel Tedim le Kawlpi kikal bel SAC te khut sungah bel tung veve kha ding hi. CC te in ah Taingen panin ah nasia takin ah dal zo in ah na a sep zawh hangin ah Tedim lama paite Sozang ciang, Tedim lam panin ah paite Sozang ciang Zoland in ah a tunsak khak nak leh Taingen bel a a la ta cih theih ding ahih manin ah hih gel kua hong khauh pai zaw ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah thu khat zong ahi hi. A diakdiakin a bel a CC te a dingin a bel dal nop zaw ding maw, amau mun hoih zaw in ah ahi Sozang le Tedim kikal bel mun hoih lua tam khol lo ahih manin ah bangci dan ciang dinmun ah hong tungto thei ding hiam? Tuni tan ciang bel kido kikapna tua tan ciang hi in ah zingah thai ah kido kikapna update tuamtuam zong hong om to zel kha thei ding ahih manin ah gen toto zel lai ni. Tua lo Zogam sung a thuthang i gen ding bel om lian pak nawn kei na maw. Hih Kawlgam vai tawh kisai in ah Kawlgam sungah tu laitakin ah hot news mahmah ahi TNLA te maw, Ta-awng thautawite in ah Mukoh le Amumeih cihte SAC khut sungah pia kik ding cih thu tawh kisai in ah hong minthang mahmah hi. Hih tawh kisai in ah Pu Suan Kim in ah ama i muhzia a gennate ngaisuk khawm ni la. Hih TNLA te in ah hih bangin ah Mukoh myo a piak kik ding tawh kisai in ah Manli tai sung ahih manin ah hih tawh kisai in ah Manli PDF te in ah ko bel ka pia kik zo kei ding uh hi. A olno takin ah a kingah myo khat hi lo ahihna dungzui in ah hih theih tantan ciangin ah kidal ding hi ci-in ah Manli te in ah pulak khiat hangin ah myo la dingin ah nasa takin ah gal hong kuan leh PDF, Manli PDF te in ah hong dal zo ding hiam cih zong a ngaihsut huai thu khat hi maw. Tu-in ah TNLA te in ah SAC khut sungah ap taktak ta ahihna social media tampi takin ah pulak khia ta ahih manin ah TNLA te i khut sung panin ah kha thum kha li sungin ah myo ne li bang pel a khahsuah ta hong suak ding ahi hi. Hih thu tawh kisai Pu Suan Kim i gennate a ngaisuk khawm ni le maw. Thuthak om in ah bang thuthak hiam cih leh, pawlkhat in thu hoih a ngaihsun zong ding, pawlkhat in thu hoih lo a ngaihsun om ding. Kei den Ta-ang i cihte pen Palawng zong kici in ah, tuate in tun ceasefire ang bawl. Kokang te in ah ceasefire a bawl, March kha ceasefire a bawl lai a, June kha Lashio khawng ap kik lai a, amau Ta-angte ap kik nuam lo, tua ciang kido ngiatngiat. Ahi zong tun a tawpna ciang a Sente pressure hang maw, amau le amau zong haksa sa takpi maw, a nih a kigawm zong hi lel in cin, ceasefire hong bawl ta. Hih ceasefire hong bawl khit teh khatna bang kimu thei hiam cih leh, Kawlgam ah, a taktak a Kawlgam ah pen democracy i cih pen themcik hong gamla zaw hong suak tawm lai maw. Hi in ah democracy taktak cih limlim pen Kawlgam ah om ngei lo hi in ah, hong om lo zaw kan lai ding hi cih bang kek khat a hong om a dinmun pen hong man lo semsem. 2015 lai a CNF te pen ceasefire a nei hi in, galkap zong nei khol lo hi in, a hiang tun Nuyu tawlanzi hun sungah pen mi tampi tak makaih siam kha uh in maw. Tua ciang US khawng ah refugee tawh tampi tak kitung in, tua teng pen namvei mahmah in CNF te diak, a diak a Laiholhte pen namvei diak uh in ah, tua teng tawh a sum a pai uh sawm a khat ahi zong a, a company pan a neihte uh zong a sumte uh pen a mi a ding a gam a ding a hi in ah, lu ziahziah uh. A hiang tua sum lute uh teh en gige le teh a tamzaw pen SAC a do lian tak sangin ah khamtung ah supremacy a golzaw a lianzaw ahi ding uh tua ngimna tawh gamtang gige. Bang a kimu thei hiam cih leh, operation pen tam veipi nei uh in ah, a tua operation tampi veipi a neihte lakah operation a tam neih penpen, a thupi penpen Tonzang hi in ah, tua lo Thantlang ah a neih uh pen hoih taka hih suak zo lo in ah letniau uh taisan uh. Tua ciang Thantlang pen la siang lo uh. Tua ciang a Khuamawi khawng a la miuh zong hi khol lo in bangmah pi om lo. Tua ciang a a lak uh a nasia penpen Tonzang hi in ah, ei a tua Tonzang ah kua om hiam cih leh ZRA om. Tua ciang ZRA omna mun va la cih ciang a pen bang hiam cih leh a focus pi taktak pen bang, Thantlang ah la uh leh Laiholhte omna mun ah, a mite omna mun la uh leh tua leh a gam sungah a kawm lak uh a, Khalkhate kawm lakah, Laiholhte kawm lakah SAC a do tang ding in ah, a hiang tua pen Thantlang hong kat ciang kizo nawn lo. Khalkha bel gen vet lo. Khalkha pen ei mite makaihna nuai om in ah, a mite bek sniper kap nuam uh, zong kap uh. A hiang Pasian hehpihna tawh si lo uh. Sniper khawng tawh kap lum nuam uh. Tua ciang bek hi, piauhcia bek tawh hih nuam in ah, a langtang a Khalkha pen su ngam lo. Tua hi in Khalkhate pen lam khat pan a, a nam a it mai bang a, Khalkha khua zong it in ah, Thantlang zong phadawm. It te in it lo phapian. A hangin Thantlang zong a taktak a a sung vuah amau pen naingan i om den veve maw. Tua ciang a Khalkha le Thantlang zong pen kingai hi te hang a, themcik kidanna lom veve. En tua pen thu tuam khat cinin i gennopna CNF pen 2015 a ceasefire galkap a neih lo laitaka galkap tawh aw kido nuam ka ngei ci. A yang tun themcik a mai-ah, amau mai-ah gal phu ding, sihtana pai ding, a si ngam ding mate. Tawlanzi hua Kawlgam i suahtakna dan i neih tua khat kum a kum 10 val deuh suahtakna, suahtak dan, independent kici inah simeh kanmeh, Bogyoke Aung San inah independent pen simeh kanmeh hi lo. Bangci dia rule le law om lohna hi lo hi, rule le law om den ding hi ci hi inah. A hianga 2008 khit a pen suahtak dan pen a tuampi khat inah pek len gawp e. A hang inah thupi kakuai hi, defense cih khawng ahi zonga, foreign khawng ahi zonga, a tuamtuam mun thupite pen SAC khutnuai a om inah tua lo ah, kizopna kiau cih khawng leadership neng khat president min cih piante pawl NLD khutnuai a om inah a tua nangen zong pen a president taktak title nangen zong NLD i makaipi i Kawlgam bupi in zong a kideih a kipakta Daw Suu in ngah tuan lo a hang inah amah pen gamdang pasal nei hi inah mah tua cih khawng. I nei gennopna tua independent taktak ahi lian lo. Thuneihna, civilian thuneihna taktak ahi lo, a pek lian khop lian pen mipite nuam kisa mahmah inah kuamah tekin nuamsa. Tua hanga sumbawl theite zong hau semsem. Nidanga sumbawl theite hileh tua independent, independent hunah nuamsa kan lai. Tua teng tawh khangnoten pen nopsa len pau maihsa lua inah. Tua teng tawh nasakna tampi tak om. Zo ding maw, zo lo ding cih pen kithei se lo, cycle, setbing khat tawh, cycle khat tawh lungkim lo inah, a bangci dia beng pei 20 te zong, pei 10 le pei 8 te zong pung, pung cia va taih kei mate, suicide bomb tawh kibang ding. Bang tawh kibang hiam cih leh Midway ah, 1942 kum Midway ah Japanese te le US te kituak inah a masa li khat ah December ni 8 maw khat ah Hawaii ah Japan ten ah US tungah tangko het lo ang do vat inah, do vat ciang US ten zong hoihtak kiging in hong kawn kik ding cih a theih uh ciang va Midway ah va dawn tuah inah, tuipi lai pawl ah va dawn tuah inah. Tua US in nuai gawp ahih cianga Japan te amau zong a cih nading om nawn lo ahih cianga a vanleng tua tuk nading om lo veve, suicide tawh hih gawp ahi ve. Tua teng tawh Kawlgam zong pen tuhun cianga pen amau tua kum 10 val deuh independent, independent tua suahtakna pen mi kimin nuam kisa, nuam mah, hoih mahmah. Nuam ahih sam hanga a diakah tua thau tawi het lo tawlanzi tenah thau hong tawi kei cianga bang hita hiam cih leh, a masa thau vi thau tang kinga nai lo, wahten supply cih la om nai lo, senin supply cih la om nai lo hita cianga thau vi thau tang pen a nasia penpen Zo thau piante cih khawng, thau ka cih khawng tawh kido kei hi inah, saili khawng tawh hi in lem khin sam lo. Ahi a hun hong tung inah, den a i gen, a hun tung inah Ta'angte cih khawng lut ta ci aw. En Ta'angte a diakah AA zong, AA cih pen Kawlte lakah, Kawlte na a muhdah, Kawlgam bup ah Kawlte na a muhdah pen a ciapteh uh hi in AA te. Aung San Suu Kyi nangin in zong, bangci dia terrorist a cih ngiat, migilo ngiat ta kiciamteh hi in AA te. Hong daupai uh inah Kukan tawh Ta'ang tawh kipawl thei inah nasia taka amaute 1027 operation cia nung kum ang na deih taka ang nuai uh pen a khua, Kukan bekin zong khua a lian 10 val la, Ta'ang in zong khua a lian 10 val tham la, AA in zong miu pen 17 bang om leh miu pen 14, 15 bang la, a diakah Paletwa zong a pau in tua zang daupai uh. Tua cianga lamkhat pana a kum khat sung bang bangmah a tang zo mel lo tawlanzi pen a hat pingtangsak. Tua 1027 Taintate hong gamtat cianga a diaka AA pen Taintate hi inah Kawlgamah migilo cia Min Aung Hlaing ahi zonga, NLD ahi zonga migilo cia a ciapteh sim uh Kawlgamah. Tuate pen hong daupai peuhmah uh. Tua lo Ta'ang i cihte pen Palawng zong kici inah, Ta'ang pen amau le amau kici inah, Palawng cih pen Kawlte ciaptehna hi inah, Palawng zong kici, Ta'ang zong kici inah. Tu dong amau galkap minte khawng ciang Ta'ang kici inah pen ahi hanga, bangci dia hi mite theihna ciangah Palawng a sawtpi tak pai ciang Palawng cih zong le zong baih zaw inah, amau pen Palawng zong hi, Ta'ang zong hi. Tuate pen a mi a zong bel tam bilbel uh. A mun a mual zong tam peuhmah. Ahi hanga hong hanciam kei uh inah daupai ci ni a tungah a hang inah thau vi thau tang a diakah US, sorry, US ci mawk e, Sen gam lam pana drone hoih tengteng le van hoih tampi tak tawh deih taka kuan uh ciang vua Lashio khawng bang baih no taka la uh. A hang pen Lashio ci khawng, Kyaukme ci khawng, Nawnghkio ci khawng a lak uh ciang pen drone tawh a len a leng uh in. Tua pen Tua laitak kal a SAC in drone cihte khawng Sente kiangah khukdin zen a na ngen nai lo ahih ciangah na thei mel lo. Mite a ki-ap a ki-ap, a site si, a ki-apte ki-ap. Bumuci cih khawng, bumuchoh, Brigadier General cihte pawlte maw, aksi khatte ciangciang tuate khawng va ki-ap kei, aksi nih na ngen zong, Lasu a bang pen a kiman maw, ki-ap maw khat hi kei ve maw. In ka gen nopna, Three Brother te hong lut cianga Kawlgam a dinmun pen nidanga Saili tawh a kapte, Mindat khawnga Tumi tawh a do keite ah bangmah hi lo te ding hi napi in, Wa gam pan le Sen gam pan a hong lut van hoihte, galvante, a thakthakte, a tuamtuamte tawh deihtak hong do ciang pen hong daupai in, tua tawh hong paisuak pen Three Brotherhood te hi na, AA tawh, Kukan tawh, Tang. Hih teng thum hi na, tua pen 2024 le 25 ciangciang pen daupai hun ci ni maw. Ahi zongah 2024 hong bei, 25 cianga Kukante pressure, Sente kiang pan pressure hong tam peuhmah ta, bang hanga pressure hong om, bang hanga U-turn hong om hiam cih leh, Kawlgama kimawl pen Sen, US kimawl lo. Kawlgama kimawl pen Sen. Tua ahih cianga nidanga Russia te kiang beka a pai pah lanlan Min Aung Hlaing pen Sen gam Kunming ah pai in ah, Sen gam Shanghai zong hi peuhmah lo, Kunming cianga va pai in ah, ko huh kisam uh cia huhna nget cianga tua pen Taiyinta ten, Ta'angte, Kukante, AA te, galvan zatte mah, tua sang zong a hoih zaw phialte mah hong kipan kei ta in tua teng tawh resistance kinang tuak, hong kinuai tuak. Tua ciang tua pana cinopna a masa gal Three Brother 1027 operation i cihte pen Three Brotherhood te, Ta'ang, Kukan, tua hun khawnga Manipur na ngen zong kila nai lo. KNU te bang le op lai kei uh. A hang pen amau tawh a kipangkhawm ding veve, a kipangkhawm thei lo. Sawhchitu mite, DKBA te lal luai cia KNU bang pen a tang a tang zo lo dinmun a om. Kachinte le tua bangmah Phakan ah a sa lom sih khit pen Kachinte zong baihsa tuan lo in ah, offensive deihzang lut lo in ah, PDF te pantah ciang a om in, thau supply ciang a om phot. Tua ciang a Three Brotherhood te gamtat ciang ciang a amau pen a nasia pen KNU la om phot lel, tua lo Kukan la hat lua kei hi lo, a hiang a kipawl ting ciang hat, amau le a Sen nam lai si. Tua ciang Ta'ang zong pen amau a mi a tam ahih ciang a kimuang lel, a 10,000 val bang pha veve cia lau vet lo. AA te zong pen a mi sung vua nasia taka khanlawhna, minam khanlawhna hong piang a cia a mi pen hong pung het. Tua cia AA te pen tun tu laitak bang hi leh bangzah pha lian ding kithei lo. A hiang a phik vua pen 40,000 pan 50,000 pha leuleu dia kilamen a ve. Tua ciang a Kawlgam bup thau tawi khempeuh lak a AA pen a tam pen hi a kici. Tua dinmun a tung hi na. Tua cia 1027 operation i cih pen khua tampi zo bek dong lo a, Kachin State, sorry, Yakhai State khempeuh zaw lau. Sittui tawh, Kyaukphyu tawh, a khuadang khat min lot ngah nawn keng in ah thum cian ahi ve. Tua lo khempeuh kila, Paletwa dong ciang la to, khamtung ei Zogam Paletwa na ngen kila. Tua cia dau pai mah. A hiang ei, tena i gen, a daupai, PDF bel a daupai kei hi peuhmah lo. PDF pen mah hong sep ding cianga a kawm lakah amau gal ding mah zong na om veve, gentehna in Sakai kim khawng a te dong haksatna na tuak zel. A kawm lakah SAC lam tawh a pang mipi zong na om zel in, tuate khawng tawh kido, Pyu Saw Htee a cihte khawng tawh kido zel cih zong tuamtuam om in. PDF pen tua banga a daupai kei hi peuhmah lo. A daupai taktak lian pen i gengen hi na. Three Brotherhood te Operation 1027 pan hong khangto panin, tua pana Yakhai gam khawnga An khawng kilak taktak cianga tua pen a mai phik hong hi. Ahi zong tua a phik cianga An cih military commands, regional commands kici zaw hiam aw khat in cin, 10 val deuh om lakah An zong khat in ah, Western Command zumpi An khuapi ah, Lashio ah North East Command, Shan gam lamah pen command li bang om in cin, North East Command Lashio ah. Hihte gel pen bangcia taimu level a ki, taimu level te ci ni. Ei bang hileh Chin Pyine khawng Kalewa ci khawngah tua bang taimu level om lo e. Monywa bek a om. Tua ahih cianga tua bang pen Kawlgam a 14 lakah Lashio le Yakhai gambup ci ni, tua kimkuam hong kiat taktak cianga Min Aung Hlaing pen nidanga Russia bekbek a pai den kei pa pen Sen gamah ko zong huhna kisam, drone kisam uh. Ka galkapten drone huh cing zo lo hi. Gam sung pen nangmah tawh ka sep loh piang thei kei cih bang khat a Kunming dong bek tung ahi ve. Tua ciang tua Kunming ah tua pana SAC lamten zong mi khawng recruit, na tawh man ci khawng tampi tak bawl tawh kicianga drone khawng va sinsak kei in, mite drone va hihsak kei in. Tua teng tawh Sente pressure tawh Kokang teng khawl masa, March kha a thukim in a ceasefire hong bawl. Tua ciang ceasefire hong bawl khit cianga May, June ah Lashio pen SAC khut tung ap kik. Tua hun a Ta'angte zong pressure kipia hi inah, Sen in pressure pia. Tua kawmkal le hat kisa lua in kilalsak lua inah, Ta'angte pen KIA te khawng in a supply a piak a pat tahtah sa hi ve. Amau pen a gam sung ah siang gelang deihzak control zo lo banah gam sung pen khangto lo lo ahih cianga nidang ciangciangah hat gawp lo pen KIA in a huhhuh kim lai pen hong kilalsak kei inah, a kawmlak vuak a Kachin omte munte ah KIA ten a laser zum a bawlte uh, amau zumte khawng suksiatsak, a galkapte khawng a thaute uh matsak, khut khawng lamsak, ken gei khawng dingsak, tua pa kibawl kei. Tua cianga Ta'ang pen Sen in la pressure pia, SAC tawh do nawn lo dih dei. KIA la sim bawl nuam pian kilalsak in ko hat tang a ci kei khat a om in sawt khan vet lo. Nung deuh khawngah Nawngchu cih khawng, Tipaw cih khawng, Kyaukme cih khawng hong lel hiau ta. Tua ciangah a sih uh ciang nak sih luan a diakah tua Ta'angte na genna hi le pen tu long a nunung lam ciangah pen Russia te galvan Sukhoi 30 cihte khawng Kawlgam in a zat kei ciangah a cihna ding uh om lo ahih ciangah a mipi le si, galkap le si, baih nawn kei cin Sente pressure tawh a nih a kigawm zong hi ding mate. Tuni ceasefire hong bawl uh. Tuni ceasefire hong bawl uh inah bangteng pia kik ding. Mogok, Kawlgam ah nilak hong cau, bang ci dia, sapphire, ruby cihte hong pianna Kawlgam ah a nasia penpen Mogok. Tua pen ap kik ding thukim. Momeik, Mogok i lutung lamah gam om in tua pen ap kik ding thukim. Khuapite nihte ap kik ding bek dom lo a tua a ngahsa te banah honpi khat zong mailam ciang a ap kik zong kul lai thei veve ding. Bang hang hiam cih leh khonte kikhel. Cinopna tun tua in en ding hi leng bang om hiam cih leh Kawlgam a PDF te nasep ahi lo, Taiyinta te nasep, 1027 operation kicincin. A nih a gawm leng zong kigawm thei. Ahi hanga kibang siusiu lo. PDF i nasep lian pen letnet om ngial lo hi inah, tuate diandian hunte pen KIA te khawng i pattah hi in, KNU te khawng i pattah hi in. Khatvei vei kilalsak le KNU te bangin ko lam pai ngawh kei un, hih na mun hi, ko mun hi, hong pai kei un cih dong cianga kisiatna tuamtuam zong om veve. Tua pen PDF te movement hun hi inah. Tua lo PDF bang khat a kisim thei ding pen KNDF, Karenni movement nam khat pen KNDF te a pen a khauh pai ci ni maw. A zong tua pen koih phot lel nin a metna uh khat zong om lo lo. Tun tua ciangciang hi leh khua tampi tak a kilasa lakah Lashio khawng bang mi tampi tak mah nuntakna bei, a hante uh, a misisate uh, a guinate, a luangngahte uh, a guite tam lua. Tua zah inn le lo kisia, galkapte tampi si, mipi tampi si. Tua teng khempeuh tawh a thalawh kei uh pen tun baihno taka ap kik, Mogok na haksa taka a lak uh, Momeik ap kik ding kei, Nawngchu, Kyaukme, tuate bel a cian a cian a ap kik hi lai. Lashio a kinuai ngiatngiat a ap kik. Tua pen Sente pressure zong pah mah. Tuna Three Brother i cih sungah Kokang le Ta'ang man khin. AA te pen bel Senten amau kudai zong hopih. Na khiam un ci, zong khiam takpi. Ahi hang gamtang pen gamtang veve. Sente interest, Sente vaite khoih lo limlim dinga AA te gamtang uh. Senten bang incentive pia hi ve. Ko tawh direct in kizom un a ci ngiat hi ve. AA, Kachin te zong tua bangmah ci uh. Tu ciang Kachin le AA pen gamtang pian lai. Ahi zong AA, Kachin zong pen dawm mahmah ta. AA zong pen dawm mahmah ta. An cih khawng a lak khit uh, mun thupi a lakna uh khat zong om lo. Om beh nawn lo. Kawlgamah galvan bawlna mun 26, 27 bang om. Tuate Tainta ten zong a lak liang om nai sam lo. Tua ciang tuaten bang kici thei hiam? Khatna, Kawlgam tawlanzi i cih pen a baih khin hi lo. 88 tawlanzi tamate tun a khawlmang khin uh e mau. Tawlanzi cih uk nawn lo, diplomatic sabuai tung cih bek lunggulh uh. Tua hanga sabuai tung cih a gen huahua. Tua 21 a tawlanzi tamate in a heuh suak ahi ve 88 te maw. No sabuai bekbek gengen. Ko hiah tak a thauvui ka tawi laitak, thautang ka tawi laitak, bang dia sabuai gen. Na theih kei uh leh om un, a ci ahi ve ua. Ahi hanga 88 ten zong ko tel khin hi ung. Thauvui thautang tawh Kawlgam ah a piang hi leh piang khin hi cih thu ahi ve. Bang hiam cih leh Kawlgam i cih pen siatna bek tong pai to ngeungeu ahi ve. Aung San in ah independent hong ngahpih zong pen ama muan masak pen Japan te na hi in ah, tua zong a muan masak hi lo lai. Ama muan masak le a deih taktak idea pen Eastern philosophy kici in ah, nisuahna lam a tuikhaw hi in, tua pen communism. Communism a cih pen Shanghai ah a va sin ngiat ding a va pai kim lai. Japan in ah Sen a sim khit teh amah pen Japan tawh kituak ahih ciang Japan te lamah a awk hi in ah, communist lunggulhpa, Japan te tawh kipawl. Japan gualzo ding sa hong hanciam kei leh hong zo sam lo ciang a, ama muhdah mahmah Mikangte, nga deuh talin tak hin a cici pan a Mikangte tun, U Nu i makaihna tawh Mikangte tawh kipawl thei leuleu in ah, bombi khawng teng thei, lawngpente teng kik tak. Tua bang gamtang in tua tawh a lawmsa khempeuh a galpiang ahih ciang a, independent ngah theih nading khop a mi teng, khamtung mite, Zomi teng khem masa, tuate Kachin Shan ngah. Tua teng li tawh letmat a thuh ahi ve, hong thuhpih ahi ve. Hih teng a khem zawh hang a, a lawm ngei khempeuh, communist khempeuh a gal. Takhin Tan Thun nang in a galpiang. Mi a cih na tampi tak a galpiang. A tawpna amah pen sikhol, independent kingah nai lo, amah hong sikhol. Tua ciang a i neih independent pen anti-fascism hi in ah, tua zong nam ning kikhen in khat pen Ne Win lam le khat pen Ne Win lo lam cih bang kei, khat galkap le galkap lo lam hong kikhen to in, kum 10 tang democracy dan kinei masa in, tua ciang a 62 kum a aana kiteng leuleu in Ne Win hong tung in, Ne Win hong tun leitung ah US Kawlgam pen zawng lo mahmah ahih ciang a, tua pan a 74 khawng a, Bamah ni Bamah han socialist khawng paipih leuleu in zawng veve ciang leitung ah a zawng pen gam lak ah top 10 zawng pen gam sung a lut. Tuate sumte khawng si, khiatna nei lo, ko bang ka neu lai sum si ahi ve maw. Khiatna nei nawn lo, kizang thei nawn lo, cia si hi ngiau. Tua ciang mite heh khasia sandah kipia, 88 te khawng tung. Tua ciang a Saw Maung te khawng in ah aana luai takpi ding lung kizo ahih ciang a, Kawlgam sungah aana luai taktak ding cih a kingaihsut lian ciang a, a nuaite na thuak zo nawn lo, Tan Sui te khawng, eite koi ah om tuan ding, galkap migilote hi veng ci leuleu in aana teng veve. Aung San Suu Kyi na zawh kei pong mawk hang a aana kiteng veve, aana kilaksak veve, thuneihna kilaksak kik veve. Tua tawh hong paito ahih ciang Kawlgam i cih pen hoihna a cih limlim Kawlgam ah pen om thei mel lo dinmun ah hong pai. Saw Maung in lungsim siang tak tawh Aung San Suu Kyi tungah aana luai nuam. Ahi a amah pen damlohna tawh aana kiteng in a sawt lo mang zong si. Tan Sui tua pan uk toto pen gamdang pressure om teng tawh Obama te khawng teng pai kei na ta, na sia lua e ci-in ah SAC pen, bang ci uh nei uaua, Chiang Kai-i party hong bawl leuleu in mi hon khat kawlsak in, Chiang Kai-i a lutsak in, tua ciang a a mi muan penpen khat Min Aung Hlaing hong teel in, amau teng khawl in. Min Aung Hlaing khit ciang a tun NLD in zong tua hi le ci va lut ve ni a ci lut in. Democracy dan, a hiang 2008 ah democracy foundation taktak om lo. Behind the scene ah thu le khala khempeuh a nung, kalaka nungah, dialpi nungah Min Aung Hlaing khut sungah om ding hi na. Min Aung Hlaing zong boss taktak na hi nai lo lai. Putek Tan Sui boss na hi sawnsawn. Sente khawng pai leh Tan Sui tawh peuh kimu. Tua bangah Kawlgam mu ka cih nopna hoihna lam hong nawh ngei lo. Tua nangin zong NLD sungah mite nopsa in ah democracy taktak i manawh khak ding lau in 21 ah aana kiteng lele. Tua ciangah Kawlgam pen hoihna a cih limlim om ngei khol lo. Tua ciangah tua pen mite in ah setbing tawh maw, ahih kei leh cycle tawh maw, pei 12, pei 18, pei 22 te khawng a phial zongah tua bangte va taih bak kek khat a min va taih kei. Denai gen, tua bang taih lel ciang tua pen Kawlgam kikhel zo vet lo. Kikhel lo ngei le khin lua. 88 a aw, 62 aw, mi tampi tak si. Khat zong tuate nuntakna in khiatna nei nai lo tu ciang. Tun tampi tak si beh, tun zong nei tuan lo mai thei lai ding. A hang pen Kawlgam pen SAC sung mah Kawlte a tam penna ahi mah bang, Kawlte mah hong kitam phot ding in ah democracy a ding a ding tangial ni ci-a hong din uh a kul hi. Tu ciangciang Kawlte pen tawlan hi khawng a diang kei pong in a hiang a tamzaw majority pen ton kik ziau. Aw hi pen tawlan hi sak le hi kei ve le, tai in tate mah hi zel lo maw ci bang hang. 1027 pen taintate gamtatna. Kukan, AA, Ta'ang. Hihte Kawlte hi peuhmah lo. Ta'ang le Kukante pen communist a kici Aung San tabeh namte hi in, ahi hang Kawlte lote hi ve, a cian nai sunte hi ve. Tua lo Arakan cih pen gul le muipui tawh Arakan na muh, sorry, AA na muh, Arakante na muh khop leh Rakhine-te nuai masa ding cih dinmun a Kawlte na muh dahte. Tua hi ciah Kawlte tawlanzi a tamzaw hong dai kik ziau kei ve. A vei keite a veina hong kiam ta hi ve. A hang bang, aw, tawlanzi taktak mi khempeuh Kawl buppi na ngen hong democracy deihna tawh tawlanzi sak le hi kei ei. Taintate makaihna hi mawk lo maw? 1027 te, Lasu kilakte, Nawngcu kilakte, Laukai kilakte, koitak a Muko kilakte, Mumei kilakte, koitak in Namkham kilak, koitak kilakte khempeuh, oi, hihte tainta mah hi zel. Sente pattah teng mah hi zel lo hiam? Hong telto semsem uh. Tua ciah tawlanzi pen, tawlanzi in thanoihna, thahatna nei ngei khol lo. 1027 in thahatna pia kha khin. A piak hang zong tun tua 1027 thahatna Kawlgam tawlanzi a dinga datsi a buak ziahziah tua 1027 sunga AA bel khawl nai lo, a hiang a khawl tawh kibang. Khawl nai lo. Kukan khawl siang khin, Sente pressure tawh. Ta'ang zong khawl siang khin ta, tuni Sente pressure le amau le amau in zong baihsa nawn lo. A gal tam lua. Kukante tung zong kiphasak nuam pian lulu khat a om in a, Kachinte tungah, KIA tung zong kiphasak nuam, SAC tung zong kiphasak nuam. Tua ciah gal hau kei ta, cici mawh ta, ceasefire. SAC tung let miau zong ngei, ceasefire bawl. Tua ciangah Zogam khawng zong haksatna om dia ken um mawh. A hang in ah Shan gam lamah ceasefire hong bawl semsem leh Shan gam lam AA te kiangah lah tu tadih vanleng lo tawh kuan sawm lo hi ciangah, Mindat pana gal hong kipat mah banga gal zong pen Chin pyine peuh ah hong man thei ding ahi. Shan gam lamah tun khawl ta. Yakhai gamah khawl ta. Yakhai gamah khawl, Shan gamah khawl. Karenni ah om lai ding. Karenni zong a Loikaw ci khawng a thupi pen teng hi ven, a hanciam teng hi ven. Mi tawm pen gel. Chin pyine ah mi 400,000 bek om. Loikaw mi 300,000 zong pha lo. I mean, Kaya ah 300,000 zong pha lo. Hihte gel in hanciam kei. Hihte gel tawh zong khawl thei mente. A hiang a sum pen kua hi ding? Chin pyine le Loikaw pen sum pen ding e, bang hanga sum pen ding? Kamtang pen, bang hanga van neih va hang maw hi peuhmah lo. Tua lakah a sum zawte kuate hi ding? CNF Laiholh kampaute sang, amaute in a zat galmai taite, gentehna, PDA cihte, CDF Tonzang cihte, na lawh theih a tuamtuamte ci ni, CNF te mai-ah thauvui thautang tawh a ding lenlen nam ngamte. Tuate in thuak zaw ding, bek dom lo a Khalkha sang koitakin thuak zaw ding? Tonzang in thuak zaw ding, Tedim in thuak zaw ding, Falam in thuak zaw ding. A hang bang, Khalkha pen Laiholhte khuapi, Khalkhate khuapi. Tua hi ciah amau khuapi pen tu ciang kikhoih lo. Zomite in tua takah makaihna nei, tua takah tu hi mah leh, tuate pen that nuam napi in that ngam lo in a sniper tawh kaplup sawm uh. Aung Min lo. Amau a khuapi uh it in a hiang khua sunga makai Zomite pen that nuam uh. Tua banga gamtang uh hite in. Tua hi ciah hih pen i telsiam ding kisam mahmah, i pilvang ding kisam mahmah. Tawlanyi ci taponga veiluatna tawh va lut ziau pen lem khin tuan lo. Tua hi in ah, tun zong khamtungah Kalida Kasa ahi zonga, Cikawng MOC ahi zonga, hong kuan to ahi ve ua. Hong kuan cianga pen na nan zo leh vanleng in thuak ding. Vanleng tawh bom khiatte mipite in thuak kha ding. Na nan zawh kei ua leh lah a nangte in thuak ding. Baih hi lo tua pen. A hang pen bang, tuna galmai taktak pen Shan gam le Arakan gam hi nawn lo. Kaya gam zong hi nawn lo. Galmai pen tuna Sagaing zong tua zah pi hi zo nawn lo. Sagaing zong tun SAC ta tampi tak la kik khin. Chin pyine hong hi kei ta ding. Tua ciangah front line pen tam a neih kei a, galmai nawk ding tam a neih kei leh galkap taktak teng pai ding, tua training a kah tawm teng pai ding, a siam zaw deuh teng pai ta ding e. Tua siam zaw deuhte pen phung ciah kap ziau tawh hong tuk nawn lo ding e. Amau hong lila ding. Hih takah koi teng om, hih takah koi teng om. Hua munah om maw, aw, tua leh drone tawh zui masa ni ei. Helicopter tawh na, ai kei leh fighter tawh pai hen aw, tua khit ciangah hong zui ding cih bai zong hong pai ding e. Tua hi ciangah pilvang kisam. Gam kikhel nading ahi ngei lopi tawh i nunnate va piak nawn lo ding kisam. Kawlgam bup kikhel nading pen Kawlte ngiat a kihel kul, Kawlte ngiat a pau in kul, Kawlte ngiat a hanciam kul. A yang tun a siang mahmah kong gen, Kawlte hanciamna hi lo hi pen, Taiyintate hanciamna. Wate kiang le Sente kiang pan a direct a thau vui thau tang kingah teng huhau a, 1027 huhau a Kawlgam tua ciang a ling hi bek in. Tua hi kei leh Kawlte kihel zo mel lo hi ciang a ling lo. Kawlte kihel ciang a nasia penpen innsung khawngah danbel tum, kuang tum, tua ciang bek. Tua khengval Kawlte hong diang nawn lo. Hih pen Taiyinta galdo hi lo hiam ci ta uh. Tua Taiyinta galdona a uang taka a pa vanvan phadeuh pen Tang, Kukan, AA. AA te ni cih pen a tupu lian mahmah. Tua hi ciangah a gam ungah mi tampi zong si ding. A 10,000 bekin si unte AA te zong. Tawm dek kenteh, vanleng tawh khiat cita kikhiat ziahziah kinken. Bang a diakah Mawngdaw kimlam, Buthidaung kimlam khawngah khiat cih taka kikhiat ngiatngiat hi. Tampi a lak uh hi. Ai-a lungtang uh khauh, tua ciangah mau la zo veve. Tampi uh bawk si unteh. Tun zong Wate zah phialin zong galkap tam lai unteh, phamawh kei. Tua zah tam het lo pen kuate hiam cih leh Karenni. Karenni cihte pen galpi nihna lai-a nampi dinga kigingte hi ei. Gam khat, ko le ko gam khat tei ung, independent country ut ung a ci-a, Panglong sacho ah a kihel nuam lote hi ei. Aung San khawng a um kilkel lote hi ei. Aung San ngiat man Japanese te mah tawh Yangon khawngah Kayinte tampi tak a tu lom that, nupi naupang that gawp. Tua hi ciangah Aung San a cih limlim Karennite zong Kayinte zong a upa um lo. Khamtung mite beng khem zo. Kham tuntun tua Karennite tun hai kik. A gam uh a ngah ding kisa hanciam a hiang tun ngah tuan lo ve. Khetawng khuttawng tampi tak om a gam sungah mipite ngen bang hang mai tuak khauh. Thautawi kilkel lo hiang mai tuak khauh. Tua ciang mipite tampi tak tuan thuak. Karennite pen tun mi 300,000 a phakik lai uh tam, phakik nawn pak lo ding. Chinpi ne zong mi 400,000 phakik zo tam, phakik pak lo mai thei. Mi tam pen na mun kim teng tun a diakdiak a CNF in bang hih. A gam kuanna khempeuh Tedim lam ong kuanto, Tonzang lam kuanto, tua teng kuate omna, Zomite omna, tua teng zong bang paina, mawtaw tam paina, sum lak theih nading mun teng, tua teng lian bek ang kuanto. Thantlang khat vei bek hi lele a kuan uh. Thantlang kihal. Tua khit Thantlang zong lakik nuam uh le lakik zo lo ding a hiang lakik sese lo bang hang. Ciau le Khaikam kikalah mawtaw tam pai penpen. Tua kimah zong mi tam teng penpen, mi a 100,000 ba kiteng hin. Tua taka Zomite mah i cia, tua teng pen amah uk thei leh cih bek hi zo, a nai ngai uh tua hi lel. SAC do na cih hang, SAC hi lo pia do. ZRA do ang pai hi lo maw. Tua cia naingan yi cih pen, CNF te naingan yi cih pen i muh theih ding kisam. Singapore khawng ten zong ngaihsun thei ve. SAC le CNF teel ding hi leng, CNF sang SAC i teel zaw kul hi a cite om tai ve Singapore khawng a zong. Zomite i muh theih ding kisam. En pen nui uh tawlan ci cia lunglut taka lut inah, lungsim siang taka lut inah, a dekdak makaite hi khol kenteh, makaite mel thu mu lai inteh. Makaite thu mu. Aia khangno kum 20 gualte lungsim siang taka lut. Aia a tunga kum 40, kum 50 makaite lungsim siang lo. Lam pai ding dan thei e. Nui uh tawlan ci hanga Kawlgam kilok hi lo. Taiyintate hanga Kawlgam kilok. Taiyinta takah Ta'ang, Kukan, AA hite hanga Kawlgam kilok. Tunite AA ten do nawn lo. Tawmtawm bek do, banpiah bek a do, aia a mun thupite khat zong khoih lo. Kukan khawl khin, March kha pek a khawl. Tun Ta'ang hong khawl demdam ta, khawl pak nuam lo Ta'ang khawl ta. Tua ci Three Brotherhood pen si ta hi ve. Three Brotherhood in Kawlgam lok, nui uh tawlan cite hi lo. Tua lakah nuntakna a pia kei, a hun khempeuh pia keite khangnote ngaihsut huai lua. Ka gen nop tam zuzen, tuni tua zah ci phot ni, mailam a gen kik ni.